Systemau Bwyd, ymadrodd ry'n ni'n ei glywed yn aml wrth drafod y bwyd ry'n ni'n ei fwyta a sut y mae'n cyrraedd ein plât. Ond beth yw ei ystyr mewn gwirionedd? Yn syml, ystyr system bwyd yw pawb a phopeth sy'n gysylltiedig â thyfu, cynhyrchu, paratoi, cyflenwi a bwyta bwyd. Ydych chi erioed wedi meddwl am daith eich pryd bwyd cyn iddo gyrraedd eich plât? Mae'r gadwyn gyflenwi o gynnyrchwyr, gweithgynnyrchwyr, proseswyr a manwerthwyr yn gweithio'n lleol ac yn fyd-eang, gan ganiatáu ddefnyddwyr fwynhau cynnyrch o'r ardal leol a thu hwnt. Mae'n rhan hanfodol ond llesiant economaidd, amgylcheddol a chymdeithasol. Mae'n rhoi maith i ni, yn creu swyddi, yn llunio ein diwylliant ac yn cefnogi cymunedau, ac rydym i gyd yn rhan o hynny. Felly, pam mae ein system fwyd wedi torri? Mae systemau bwyd presennol yn cael effaith aruthrol ar ein planed. Maen nhw'n cyflymu'r newid yn yr hinsawdd, yn arwain at golli elfennau o fyd natur ac yn cael effaith negyddol ar iechyd y boblogaidd. Ac nid yw'r system bresennol yn gyfartal. Mae'n rhai sy'n rhan o'r system fwyd yn gwneud biliynau ac eraill yn gwneud prin ddim. Heb yn wybod i ni, gallwn fod yn bwyta cynhyrchion sy'n achosi niwed. Mae angen ardal sydd bron i hanner maint Cymru mwyn tyfu'r bwyd sy'n cael ei fewnforio i Gymru, gan gynnwys soi ar gyfer bwyd anifeiliaid, ac olew palmwydd a choco sy'n cael ei ddefnyddio mewn eitemau bwyd bob dydd. Felly, beth sy'n gwneud system fwyd dda? Pan fydd system fwyd yn un dda, bydd yr elfennau sy'n rhan ohoni'n cydweithio i sicrhau bod digon o fwyd meithlon a fforddiadwy, sy'n ddiwylliannol briodol, ar gael i bawb, a bod y bwyd hwnnw'n cael ei gynhyrchu ochr yn ochr â byd natur ac nid yn gweithio yn ei erbyn. Mewn system bwyd sy'n gweithio'n dda, bydd byd natur yn ffynnu, bydd cynhyrchwyr yn gwneud bywoliaeth dda a bydd defnyddwyr yn iach ac yn hapus. Nid yw'n broblem hawdd ei datrys, ond mae'n bosib gwneud hynny os byddwn yn gweithredu nawr. Yma yng Nghymru mae bron 90% o'r tir yn cael ei ddefnyddio ar gyfer ffermio. Mae angen i ni gynhyrchu a defnyddio bwyd mewn ffordd sy'n lleihau allyriadau, yn colli ac yn gwastraffu llai o fwyd ac yn adfer byd natur yng Nghymru, yn ogystal â thramor. Mae gennym gyfle i wneud newid go iawn a phositif a chreu system fwyd sy'n gweithio ochr yn ochr â byd natur, sy'n dathlu ein diwylliant, sy'n cefnogi ein economi ac sy'n sicrhau llesiant cenedlaethau'r dyfodol, oherwydd mae system fwyd gynaladwy yn hanfodol i ddyfodol ein cenedl.